Haleluya. Amen. Amen, amen. Yego. Bene data, Imana ishimwe cyane. Amen. Imana ishimwe kuko iduhaye umwanya kugira ngo natwe tuvuge ijambo ryayo. Dushima Imana yatubashishije, ikaduha imbaraga. Yego. Nubwo tugenda tugira intege nkeya mu mibiri, ariko data wo mu ijuru azakomeza kubana natwe akagenda twihanganisha. Rero dushimiye abantu bose bateranye, dushimiye abanyamasengesho, dushimiye abaririmbyi, dushimiye umuyobozi wa gahunda, dushimiye ab'Imana yaboneye uburyo n'umwanya guterana. Yego. Natwe turabiyegereje bene data kugira ngo dusangire ijambo ry'Imana umwanya mutoya Imana iduheza. Amen. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana dusanga hano mu gitabo cya Timoteyo wa kabiri, urwandiko rwa Timoteyo wa kabiri, ibice ni 2 no ku murongo wa 21. Timoteyo wa kabiri, ibice 2 no ku murongo wa 21. Yego. Haravuga ngo nuko rero umuntu niyiyeza akitandukanya n'ibidatunganye azaba abaye ikintu cyo gukoreshwa iby'icubahiro, cyejejwe, kigirira nyiraco umumaro, kandi cyatunganyirijwe imirimo myiza yose. Amen. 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 Twongere dusubiremo. Nuko rero umuntu niyiyeza akitandukanya n'ibidatunganye azaba abaye ikintu cyo gukoreshwa iby'icubahiro, cyejejwe, kigirira nyiraco umumaro, kandi cyatunganirijwe imirimo myiza yose. Amen. Amen. Twongere dusome mu gitabo cy'Abaheburayo, ibice ni 12 no ku murongo w'14. Yego. Abaheburayo ibice 12 no ku murongo w'14. Mugira umwete wo kubana n'abantu bose amahoro n'uwo kwezwa, kuko utejejwe atazareba umwami Imana. Amen. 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 Haleluya. Hallelujah. Hallelujah. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana bene data, ijambo ryo kwezwa. Kwezwa cyangwa se kwera. Yego. Ryo niryo jambo Imana yakunze kuko tuganira ubwo uyu munsi wa none. Byo nibyo byo kurya Imana yatanze kugira ngo tubirye, twumve kuko duhaze, twirirwa niyo mpishi abandi bayirarane, kandi bimpishi nziza. Ijambo ry'Imana ni ryiza. Yego. Ntabwo rigira impishi mbi, ahubwo rizari bimpishi nziza. Uwaryumvise neza akaryakira rizari mubera ibyo kurya bizima. Imana idufashe. Amen. Amen. Tugiye kuganira ijambo hejuru yo kwezwa. Kwezwa rero ni ukuba wera, ni ukuba uri intungane. Kandi kwezwa ni ukwitandukanya n'ibidatunganye. Yego. Iyo umuntu yitandukanije n'ibidatunganye, ukitandukanya n'ibibi, ukitandukanya n'ibidafite umumaro, ukitandukanya n'ibiteye isoni, icyo gihe rero uba ugaragara nk'umuntu wejejwe. Imana idufashe. Hallelujah. Kwezwa ni ugukora iby'Imana ishaka. Yego. Ni ugukora iby'Imana igutegeka. Ni ukumvira ijambo ry'Imana ukariyoboka, ukaryemera, rikakuyobora, rikagutunganya, rikakweza de. Amen. Uko ni ukwezwa
twashatse ko tuganira no Mm. kandi dushobora kwera imitima ndetse tukera n'imibiri yacu nayo ikera. Yego. Hari igihe tuvuga ngo twezwe abantu gashaka gutekereza ko bagomba kwezwa mu mutima gusa, ariko ijambo ry'Imana rizavuga kuko n'imibiri yacu igomba kuba yejejwe, igomba kuba itunganye. Amen. Imana ishimwe. Amen. Tugomba kuba abera, tugomba kwezwa abakristo twamenye Imana. Tugiye Yego. kuganira hejuru yo kwezwa. Hallelujah. Amen. Imana ishimwe. Amen. Imana idufashe. Hallelujah. Ijambo kwezwa, Mm. iyo dusomye hano, twasomye muri iki gitabo cya Timoteyo, Yego. yaranditse uhereye muri iki gice cya 2 no ku murongo w'19. Aravuga ngo nyamara urufatiro rukomeye rw'Imana ruracahagaze. Urufatiro rukomeye rw'Imana ruracahagaze. Yego. Kandi ngo rwanditsweho ikimenyetso ngo Uwiteka azaba. Imana ishimwe. Imana idufashe. Imana ihabwe icubahiro. Urufatiro rw'Imana ruracahagaze bene data. Kandi ngo rwanditsweho ikimenyetso ngo Uwiteka azabe. Asante. Imana iratuzi. Kandi izi n'amazina yacu. Nukuri. Iratuzi, izi kumenya uko uri kose. Niko yabwiye Yeremiya, iramubwira ngo nakumenye ntarakurema ukiri usoro mu nda ya nyoko. Yego. Haleluya. Amen. Amen. Bene data, urufatiro rw'Imana ruracahagaze kandi rwanditsweho ikimenyetso ngo Uwiteka azabe. Amen. Imana iratuzi. Imana izi imyifatire yawe. Imana izi imiterere yawe. Yego. Imana izi ibyo utekereza umwanya uwo ari wo wose. Kuko uri uwayo, kuko ushinzwe ku rufatiro. Izi gukurikirana umwanya uwo ari wo wose. Imana ishimwe. Ibyo wibwira, ibyo utekereza, ibyo ukeneye, ibiri kumwe nawe igihe cyose. Amen. Haleluya. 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 Ndetse ikamenya n'imirimo yacu. Yego. Ikamenya ibyo dushaka byose. Kuko turi ikimenyetso, kuko dushinzwe ku rufatiro. Ibyo dukeneye byose. Kuko ituzi, kuko turi abayo. Izi Haleluya. Ibyo dusaba tuyingingira ikabidufasha. Asante. Izi byo tuzatwibwira ku manywa na nijoro. Nyamara urufatiro rukomeye rw'Imana ruracahagaze, rwanditsweho iki kimenyetso ngo Uwiteka azabe. Amen. Hakatubwira ngo kandi umuntu wese uvuga izina ry'Uwiteka ngo ave mu bidatunganye. Yego. Haleluya. Haleluya. Umuntu wese uri icyo kimenyetso, umuntu wese uri kuri urwo rufatiro, kandi urwo rufatiro nta wundi ni Yesu. Naho ni kuri Yesu niho dushinze imizi yacu, niho twubakiye, naho niho dukomereye. Yego. Amazi aravuga ngo umuntu wese uvuga izina ry'Uwiteka ngo ave mu bidatunganye. Imana ishimwe. Bene data, turi mu murimo w'Imana. Nukuri. Twubatswe ku rutare. Tugomba kuva mu bidatunganye. Yego. Tugakora ibitunganye, tugakora iby'Imana ishaka, tugakora iby'Imana yishimira. Kuko twubatse kuri urwo rutare. Timoteyo yanditse neza cyane. Aravuga ngo umuntu wese uvuga izina ry'Uwiteka ngo ave mu bidatunganye. Amen. Urimo gusanga abantu iki gihe tuvuga izina ry'Uwiteka, ugasanga ko turaterana, tuva muri nibature igitondo buri munsi, ariko twasohoka ahangaha abantu benshi Satani akabaca muri humye, agatangira kubakoresha, bakibagirwa ibyo bari barimo,
ntibavuga izina ry'Uwiteka, ahubwo ugasanga ko bari ikibigirwamana, ugasanga ko baratangira gukorera ibigirwamana. Yego. Ariko Timoteyo arandika aravuga ngo umuntu uvuga izina ry'Uwiteka ave mu bidatunganye. Haleluya. Ibidatunganye ni igisa n'ikizira cyose, ni ikizira imbere y'amaso y'Imana. Imana ishimwe. Bene data, tugomba kuva mu bidatunganye. Twebwe abamenye Imana, twebwe abavuga Yesu ku manywa na nijoro. Oya, ijambo ry'Imana riravuga ngo tuve mu bidatunganye, tuve mu magambo y'amanjwa, tuve mu magambo adafatika, tuve mu magambo adashimisha Imana, ahubwo tuzakwicara dutekereza ku buntu bw'Imana n'imbabazi z'Imana no gukomera kwayo. Amen. Imana ishimwe. Haleluya. Arongera aravuga ngo, yavuze amagambo akomeye, aravuga ngo mu nzu y'inyumba ntihabamwo ibintu by'izahabu n'iby'ifeza gusa. Aravuga ngo mu nzu y'inyumba ngo ntihabamwo ibintu by'izahabu n'iby'ifeza gusa, ahubwo ngo habamwo n'iby'ibiti n'iby'ibumba. Yego. Kandi ngo muri ibyo bintu byose biri muri iyo nzu, ngo bimwe bazabikoresha iby'icubahiro, ni ukuri, ngo ibindi bakabikoresha ibiteye isoni. Bene data, turi ibikoresho by'Imana. Yego. Turi mu nzu y'Imana. Imana ishimwe. Niki tuza dukora ko turi ibikoresho? Kw'Imana yaturemye ikadushira kuri iyi si, tukaba duhaye tuyivugira, tukaba duhaye duterana ku manywa na nijoro, ariko se turi ibikoresho nyabaki? Uri igikoresho nyabaki? Yego. Uzi ukora ibinezeza iyo aguhinduye kuba igikoresho cyayo? Tuza dukora iby'Imana ishaka cyangwa tuza dukora ibiteye isoni? Imana tubabarire. Ni wajibu wawe kwitekerezaho. Ni umwanya wacu kwisuzuma, tukareba niba turi ibikoresho nyabaki. Nyamara urufatiro rukomeye rw'Imana ruracyahagaze, ruriho ibyo bikoresho. Haleluya. Amen. Turebe namba turi ibikoresho nyabaki muri iki gihe. Turebe namba turi ibikoresho by'ifeza n'iby'izahabu. Yego. Ariko kandi ijambo ry'Imana yavuze ngo hariho n'ibikoresho by'ibiti n'iby'ibumba. Tekereza wawe mu nzu gusa, ari ureba harimo ibikoresho bimwe uzuha agaciro, ukavuga ngo iki ni igikoresho cy'agaciro, ukuri, ukagiha umwanya ukakizigama. Yego. Hakaba n'ibindi bikoresho bibaho ngaho gusa, umwana aza agatora n'undi aza agakandagira. Ibyo ni ibikoresho bikora ibidafite umumaro, ni ibikoresho bikora ibintu bimeze nk'ibiteye isoni. Yego. Ariko ibyo ngibyo si byo tugomba kuba ibikoresho bikora ibinezeza Imana. Ibyo dukora byose bene data, kuko turi ibikoresho, kuko turi mu murimo w'Imana, kuko turi mu nzu y'Imana, kuko duhaye dukora dutegereje kuzagororerwa. Imana ishimwe. Tugomba gukora iby'icubahiro, tugomba gukora ibyo data ashaka. Tugomba kuba ibikoresho bifite imbaraga, bikomerere mu ijambo ry'Imana. Imana ishimwe. Dawidi arandika ngo hahirwa umuntu. Imana ishimwe. Amen. Hahirwa umuntu wumva aya magambo y'Imana ngo akayakomeza. ngo ameze nka kurya kw'igiti cyatewe hafi y'imigezi. Yego. Haleluya. Haleluya. Kandi ngo uwo muntu ngo nta kindi aza yibwira ku manywa na nijoro usibye ijambo ry'Imana gusa. Yego. Bene data, twifuze kuba ibikoresho bizima. Namba turi kuri urwo rufatiro urw'Imana yashizeho, tuba ibikoresho bizima. Amen. Kandi bigira nyirabyo umumaro. Turi ibikoresho muri iki gihe, turi ibikoresho no mu kindi gihe kizaza. Titwifata uko tutari, ahubwo tuzatumenya kuko twahamagawe, tuzatumenya kuko turi mu murimo, tuzatumenya kuko turi ibikoresho tugomba gukorera Imana. Imana ishimwe. Amen.
ibikoresho bimwe ngo bazabikoresha iby'icubahiro naho ibindi ngo bakabikoresha ibiteye isoni. Yego. Abakora imirimo iteye isoni, abahindutse ibikoresho biteye isoni, abo ni abakozi ba Satani. Yego. Ariko abakozi b'Imana baza bakora iby'icubahiro. Imana ishimwe. Imana idufashe. Imana ishimwe cyane. Imana itugirire neza. Cyampa tugahinduka kuba ibikoresho bizima Imana yishimira. Yego. Imana ni nyembaraga. Imana ishobora kuduhindura tukaba ibikoresho bizima. Imana irashoboye bene data ntawe itakoresha. Ukuri. Nituyiyegurira ubuzima bwacu bwose tukabwegurira mu bumana, Imana izaduhindura kuba ibikoresho bizima kandi mu bikoreshwa iby'icubahiro. Amen. Reka abagabo babiri gusa Imana yakoresheje benshi, ariko reka mvuge babiri gusa. Umugabo witwa Dawidi. Haleluya. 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 Muri bene Yesayi ngo yari umuhererezi, kandi Yesayi ngo yari yaramushiziriya mu matungo abo umwungeri gusa. Ariko abandi ngo bari abasore b'imigenda, bari abasore bafite uburanga, bari abasore b'imbaraga. Ariko umunsi ugeze w'Imana wo gushaka umunyembaraga mu rugo rwa Yesayi, Yesayi ngo akazana bariya bose. Imana ikavuga ngo ya Yesu Yego. twebwe abantu tuza tureba uko Imana itareba. Imana iza yitegereza ikamenya umunyembaraga. Dawidi ngo aserutse, Imana iravuga ngo nguriya. Haleluya. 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 Nguriya ukora iby'ubutwari, ukora iby'icubahiro. Dawidi bamwimikisha amavuta. Imana ishimwe. Dawidi akorera Imana mu gihe cye. Abantu bakuru be ntibabimenyaga kuko ari mu izo mbaraga, ko ari igikoresho gikomeye. Yego. Ariko Dawidi yaje kuba intwari abiheshejwe n'imbaraga z'Imana. Yego. Kandi igihe yari yaragiraga imikumbi hariya mu ishyamba, yahoraga ngo arwana n'inyamaswa. Yego. Kuko yari arimo imbaraga z'Imana, kuko yari igikoresho gikora ibifite umumaro. Haleluya. Haleluya. Imana ishimwe kuko ifite imbaraga zo guhindura umuntu akaba igikoresho kizima. Imana idufashe. Amen. Haleluya. Haleluya. Bene data, nyamara urufatiro rukomeye rw'Imana ruracyahagaze. Rwanditswe iki kimenyetso ngo Uwiteka azabe. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Uwiteka azabe. Imana iratuzi. Imana ifite kuduhindura. Icyo dusabwa gusa ni ukwiha Imana. Haleluya. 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 Imana ihindura Dawidi kuba umunyembaraga. Imana imuhindura kuba umugabo uri mu imbaraga. Akora iby'ubutwari, akora iby'Imana ishaka, ahinduka kuba igikoresho cy'Imana. Imana iramukoresha, Imana imuhindura kuba intwari. Ararwana atsinda ba Goliyati. Ijambo ry'Imana rivuga ngo umunsi atsinda Goliyati, ngo abagore barikiranije. Baravuga ngo Sawuli yishe ibihumbi, ngo ariko Dawidi yishe inzovu. Amen. Amen. Haleluya. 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 Kuko yari igikoresho cy'Imana gikora iby'Imana ishaka, akora iby'ubutwari by'icubahiro. Yego. Imana idufashe. Amen. Imana ngo yasanze uriya mugabo hasi kuri ingano, marayika w'Imana. Haleluya. Haleluya. Bamusanga hasi kuri ingano ngo aramubwira ngo genda, uje kurwanira ubwoko bwanje. Kandi yumvaga kuko ari umunyembaraga nkeya. Yego. Ariko aramubwira ngo genda, genda yewe wa munyembaraga we, genda uko imbaraga zawe zingana. Imana ishimwe. Haleluya. Haleluya. Imana bene data izi gusanga ikagukoresha
uko uri kose ikaguhindura kuba igikoresho gifite imbaraga abantu bareba bagatangara. Amen. Twihe Imana dukomerere mu ijambo ry'Imana. Yego. Imana ifite kuduhindura kuba ibikoresho. Haleluya. Haleluya. Aha twasomye hatubwiye ngo nuko rero umuntu niyiyeza akitandukanya n'ibidatungana ngo azaba abaye ikintu cyo gukoreshwa iby'icubahiro. Yego. Bene data, icyo dusabwa ni ukwezwa. Icyo dusaba ni ukwera. Kandi ngo nituba twejejwe ngo tuzahinduka kuba ibikoresho bikoreshwa iby'icubahiro. Yego, ni ukuri. Imana ishimwe. Amen. Aravuga ngo nuko rero umuntu niyiyeza akitandukanya n'ibidatungana azaba abaye ikintu cyo gukoreshwa iby'icubahiro. Yego. Nta kindi dusabwa ni ukwezwa, ni ukuva mu byaha, ni ukuva mu byangwa n'Imana. Yego, ni ukuri. Tugakorera Imana n'umutima utunganye. Ngo nitwezwa tukaja imbere y'Imana tukeza ngo tuzaba ibikoresho byo gukoreshwa iby'icubahiro. Imana ishimwe. Amen. Umuririmbyi wacu yaturirimbiye avuga hejuru y'ubukwe bwo mu ijuru, avuga hejuru y'umugeni wamwemeye, abazaja muri ubwo bukwe, abo bageni. Haleluya. Haleluya. Nabejejwe bene data. Amen. Nitutezwa ntituzoba muri ubwo bukwe habe namba. Kugira ngo uzabubemo, kugira ngo uzabe umugeni, nuko wemera ukezwa ukitandukanya n'ibidatunganye. Yego. Kugira ngo tuzaba abageni ba Yesu. Imana ishimwe. Kugira ngo Yesu azatwemera azaba umukwe natwe turi abageni. Turasaba kuba twarejejwe. Yego. Kandi tugomba kwezwa n'amaraso ya Yesu. Tukezwa n'ijambo ry'Imana. Haleluya. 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 Umuririmbyi aravuga ngo warogejwe. Wogejwe n'amaraso. Ayo maraso yarakwejeje. Iyo ijambo ry'Imana rihari rivugwa bene data, tuzaturiha agaciro. Kandi ijambo Yakobo yaravuze ngo si ugupfa kuryumva gusa. Oyaye. Ntabwo ari ugupfa kuryumva gusa ngo turisigaho risigaraho. Ahubwo ngo ni ugukora ibyaryo. Ukuri. Kandi ngo bamwe ngo rizarimera nka kurya kw'indorerwamo bagenda bakireba. Yego. Ngo bava mu ndorerwamo bakiyoberwa uko basa. Bamwe ngo nuko rizaribamerera baza baryumva bakarisiga aho ngaho. Ariko iyo ijambo ry'Imana rije riba ari indorerwamo kugira ngo twirebe, twisuzume, tumenye uko tumeze, tumenye uko duhagaze. Yego. Tumenye namba duhaye dukora iki, namba duhaye tuvuga iki, namba duhaye dutekereza iki, namba duhaye tugenda gute, namba tubanye na bene data gute, namba ubanye n'umuturanyi wawe gute, namba ubanye n'umuryango wawe gute, n'urugo rwawe gute. Haleluya. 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 Ijambo ry'Imana riza ari ikirori kugira ngo twirebe. Ariko tukaza twireba ngo tumere nka wa wundi wireba yavaho akiyoberwa. Yego, ni ukuri. Ariko ijambo ry'Imana riza ari ikirori kugira ngo wisuzume. Turi ibikoresho bene data. Imana idufashe. Amen. Nuko rero umuntu niyiyeza akitandukanya n'ibidatungana ngo azaba abaye ikintu. Uhaca akarongo kuri iryo jambo ngo umuntu niyiyeza akitandukanya n'ibidatungana ngo azaba abaye ikintu kimeze gute, ikintu gikora iki, ikintu kibayeho gute. Ngo buri ikintu cyo gukoreshwa iby'icubahiro. Yego. Imana ishimwe. Amen. Kandi ngo cejejwe. Igikoresho gacejejwe. Yego. Kandi ngo kigira nyiraco umumaro.
bene data ni ibiki dukora muri iki gihe bigirira data umumaro, bigirira Imana twamenye umumaro? Twisuzume turebe namba twarejejwe, namba turi ibikoresho bigira umumaro kandi cyatunganirijwe imirimo myiza yose. Icyo gikoresho cejejwe ngo cyatunganirijwe, cyabereyeho kugira ngo gikore imirimo myiza yose. Yego. Turi abakristo twamenye Imana, tuzadusenga uko bukeye n'uko bwije, ariko ntiturahinduka. Hariho bamwe batarahinduka, ariko ijambo ry'Imana radusaba ngo duhinduke twezwe. Warogejwe n'amaraso ya Yesu, waratunganye. Yego. Wogejwe na Yesu, watunganijwe n'amaraso, hari ubwo yakuwagije amaraso, mbese imyambaro yawe irera. Haleluya, Haleluya. imyambaro namba twarejejwe, twarogejwe n'amaraso ya Yesu. Hari imyambaro tuzambara, kandi iyo myambaro bene data tuzambara ni imirimo yacu, ni imirimo dukora, n'imbuto twera. Haleluya, Haleluya. iyo niyo myambaro izozituranga, imbuto twera, imirimo dukora, niyo myambaro tuba twambaye. Baza badusuzumiraho, bazaturebera. Yego. Imana idufashe. Amena. Imana itugirire neza. Amena. Petero arandika, Petero wa mbere aravuga ngo mube nk'abana bumvira. Imana ishimwe. Amena. Igice cya mbere no ku murongo w'14, 15 kugeza ku 16. Aravuga ngo mube nk'abana bumvira, kandi aravuga ngo ntimwishushanye n'irari mwagiraga kera, ngo mukirinjishe. Yego. Haleluya. Haleluya. Ngo mube nk'abana bumvira, ntimwishushanye n'irari twagiraga kera tukirinjishe. Yego. Ahubwo ngo nkuko uwabahamagaye ari uwera, aba ariko nawe mubabera. Amena. Bene data, uwaduhamagaye ni uwera. Twarahamagawe, natwe twaremeye, twaraje. Uwaduhamagaye ni uwera, arera. Imana irera. Kandi birasaba kuko natwe ngo tugomba kuba turabera. Yego. Imana ishimwe. Amena. Mu ngeso zanyu zose, mu ngeso zacu zose ngo tugomba kuba turabera, tugomba kuba twejejwe, kuko byanditswe ngo muzababera ndi uwera. Amena. Imana ishimwe. Amena. Biranditswe ngo nitwezwa tuzaba tubaye abera, kuko nawe ari uwera. Uwaduhamagaye ni uwera, natwe tugomba kuba turabera. Yego. Imana ishimwe. Amena. Imana idufashe bene data. Haleluya. Iduha imbaraga zo kwezwa, tuboneke dutunganye. Tuboneke dutunganye. Twavuze ngo kwezwa tugomba kwera imitima, tukera n'imibiri. Yego. Pawulo yandikira Abaroma ku 12. Haleluya. Amena. Yandikira Abaroma ku 12. Aravuga ngo nuko bene data ndabinginga kubw'imbabazi z'Imana, ngo mutange imibiri yanyu ibi bitambo bizima zera. Ngo dutange imibiri yacu ibi bitambo bizima, imibiri ngo ibitambo bizima byera. Yego. Bishimwa n'Imana. Ngo niko kuyikorera kwanyu gukwiriye. Amena. Uko niko Pawulo yabwiye Abaroma. Arababwira ngo mutange imibiri yanyu ibi bitambo bizima zera. Imibiri yacu bene data ni ibitambo. Haleluya. Ni ibitambo bizima.
imana ishimwe. Imana ihimbazwe. Hariya mu gitabo cy'abakorinto, abakorinto ba mbere ibice 3 no ku murongo w'16 hazatubwira ngo ntimuzi yuko muri urusengero rw'Imana Yego. kandi ku mwuka w'Imana aba muri mwe. Turi insengero, abejejwe turi insengero z'Imana. Imana ishimwe, Imana kandi ishimwe. umwuka w'Imana akaba muri mwe. Ni ukuri. Turasaba kwezwa bene data kugira ngo umwuka w'Imana abe muri twe. Turi insengero, imibiri yacu tuyibungabunge neza, tuyifate neza. Oya y'abantu iki gihe imibiri basigaye bayihindura ukundi, bakayishiraho ibindi, bakayipamba, ariko tuzatumenya kuko, haleluya, Haleluya. tuzatumenya kuko turi insengero kandi umwuka wera agomba kuba muri twe. Yego. Umwuka wera atuye muri twe. Umwuka wera atuye mu mibiri yacu. Tugomba kuba twejejwe. Imana ishimwe. Twemerera uwo mwuka tuyobore. Twemerera uwo mwuka dutunganye. Twemerera uwo mwuka twigishe. Yego. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Haleluya bene data. Amen, amen. Jambo ry'Imana ryatubwiye ngo nuko rero umuntu niyiyeza akitandukanya n'ibidatunganye. Haleluya, haleluya. Ngo azaba abaye ikintu cyo gukoreshwa iby'icubahiro. Yego. Bene data turasaba kwezwa cyangwa se kwera tukaboneka dutunganye kugira ngo duhinduke kuba ibikoresho. Imana ishimwe. Bifitiye Imana umumaro. Imana nitwitegereze twishimire. Haleluya. Haleluya. Abantu bari mu gukora iby'Imana idashaka bigatera Imana kurakara. Gukora iby'Imana idashaka ngo biza bituma Imana irakara, bigatuma Imana yicuza. Yego. Igihe cy'Isodoma n'Igomora bakoze ibyangwa n'Imana, bakora ibiteye isoni, Imana irarakara, Imana iraharimbura. Yego, ni ukuri. Kubera kuko bakora iby'Imana idashaka. Turi mu bihe bikomeye bene data. Turi mu bihe abantu bahaye bagenda bajana n'iby'iyi si. Yego. Ariko ijambo ry'Imana riradusaba twebwe abamenye Imana dukora iby'Imana ishaka. Amen. Ariko ngo bakora iby'Imana idashaka baza batera Imana kwicuza, Imana ikarakara. Sawuli amaze kutumvira Imana, amaze gukora iby'Imana itamutegetse, Imana ngo irarakara, Imana iricuza, iravuga ngo ndicujije cyatumye nimikisha Sawuli amavuta akaba yanze kunumvira. Yego. Haleluya. Haleluya, haleluya. Bene data dukora iby'Imana ishaka, niho Imana izoza itwishimira ikaduha ubuzima bw'iteka ryose, ikaduha kuzabaho iteka ryose. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Imana idufashe. Amen. Imana itugirire neza. Amen. Twezwe mu mitima, twezwe n'imibiri, kugira ngo duhinduke kuba ibikoresho. Yego. Kandi ibikoresho bifitiye nyirazo umumaro. Ni uwuhe mumaro ufite muri iki gihe imbere y'Imana? Niki duhaye dukora kinezeza Imana? Niki tuhaye dutekereza? Ijambo ry'Imana riradusaba ngo duhinduke rwose. Yego. Duhinduke tubibyaremwe bisha. Tubibyaremwe bisha. Twezwe n'ijambo ry'Imana, twezwe n'amaraso ya Yesu. Yego. Duhinduke kubibyaremwe bisha. Imana ishimwe. Pawulo aravuga ngo nyamara ibyara indamu yanjye ngo nabitekereje ko ari igihombo. Yego, no. Kuko ubutunzi butagira akagero bubonerwa muri Kristo Yesu. Yego. Aravuga ngo biriya byose byari bifitiye inyungu n'umumaro, ngo nabitekereje ko ari nk'amasi. Sana. Kubera ubutunzi bubonerwa muri Kristo Yesu. Bene data duhinduke twejejwe.
biriya byose twakoraga tukiri injiji oyaye ngo tubivemo yego tubivemo biriya twakoraga mu bujiji biriya twakoraga mu butamenya biriya twakoraga tukiri mu bubata bw'umwijima na satani biriya ngo tubivemo amena ahubwo kuko waduhamagaye ari uwera amena abariko natwe tubabera yego twifuze kubabera bene data twifuze kuba mu nzu y'Imana iteka ryose Imana ishimwe haleluya haleluya twasomye ijambo ry'Imana mu gitabo c'Abaheburayo hatubwiye ngo mugire umwete wo kubana n'abantu bose amahoro n'uwo kwezwa yego kuko ngo utejejwe atazareba umwami Imana tugire umwete wo kubana amahoro ugire umwete wo kubana na mugenzi wawe amahoro ugire umwete wo kubana n'urugo rwawe amahoro yego ugire umwete wo kuba muri iyi si ubana n'abantu bose amahoro kandi ngo twongere kugiraho umwete wo kwezwa nubwo tubona dufite amahoro namba ufite amahoro wabona adendeje imbere yawe ariko nta nayo ayo mu isi ngo nayo akanya gatoya cyane ariko aravuga ngo nubwo twaba dufite ayo mahoro ngo twongere tugire n'umwete wo kwezwa yego yego twongere tugire umwete tugire ubushakashatsi turare ku mavi duhaye dushaka kwezwa kuko ngo utejejwe atazareba umwami Imana yego nukuri ngo nitutezwa nitutababejejwe nitutababera kuko nari uwera nitutababo ngo ntabwo tuzayibona ariko kugira ngo tuzabone Imana kugira ngo tuzagere mu bwami bw'Imana nuko tugomba kuba twarejejwe tukitandukanya n'ibidatunganye tukaba igikoresho gikora icyubahiro kandi bifitiye data umumaro yego haleluya haleluya tugire umwete wo kubana n'abantu bose amahoro bene data tugire umwete wo kubana n'itorero amahoro Imana ishimwe kandi ngo turusheho gushaka kwezwa yego buzaba ari ubukwe buruta ubwo mu isi kuko ngo buzatahwa n'abamarayika kandi ngo nabo bazaba bafite amatsiko yego yo nukuri kureba uwo mugeni wa Yesu Imana ishimwe umugeni wa Yesu ni uwejejwe utarejejwe reka da yego icyo dusaba bene data ni ukwezwa twezwe tugire uwo mwete wo kwezwa tuve muri biriya bya kera tuve mu ngeso mbi tuve mu bya kera by'ubujiji yego kumenya Imana ngo nibwo bwenge bene data Imana ishimwe kuva Imana mu ishimwe niko kujijuka yego nukuri mureke twezwe n'ijambo ry'Imana dukora ibyo Imana ishaka tugende uko Imana ishaka amanywa na nijoro nizo zitureba izibona ko turi abakiranutsi izibona ko twejejwe amena tuzatwicara dutunganiye Imana tugira umwete wo kubana n'abantu bose amahoro n'uwo kwezwa kuko utejejwe atazabona umwami Imana amena kandi aravuga ngo mwirinde bene data ngo hakagira umuzi umera hagati muri mwe ngo benshi bagahumana bakava mu butu bwayo twirinde twebwe abamenye Imana twirinde tukaza twishushanya n'abiki gihe ngo twishushanye nitugera tuba abakristu nituva muri nibature nitugera hariya duse n'abisi yego oyaye twirinde bene data duhore twejejwe duhore dutunganye Imana nitwitegereza ibone twejejwe Imana ishimwe kandi ngo nta handi ziturebera ni mu mwana wayo yego nukuri kuko niwe rutare niwe rutare niwe rufatiro rukomeye rwanditsweho ikimenyetso ngo Uwiteka azabe Imana ishimwe nta handi Uwiteka azaturebera ni muri Yesu kuko niwe rutare ruzima Matayo arandika aravuga ngo nuko umuntu wese wumva aya magambo yanje akayakomeza ngo azaba nk'umunyabwenge wubatse inzu ye ku rutare imvura iragwa imivu iratemba zose zikubita kuri iyo nzu ntiyagwa kuko yari ishinzwe ku rutare yego haleluya
haleluya bene haleluya data twubake kuri yesu, Mm, ahandi hose ni umusenyi. yego ni ukuri twezwe kugira ngo Mm. tuzabe muri buriya bukwe bwo mu ijuru. Mm, Imana idufashe bene data, amen ijambo ry'Imana ribane natwe, Mm, buri muntu wese aryumve kuko ari iryiwe, mm, buri muntu wese abyigereho, yego buri muntu wese aje ku munzani arebe kuko Mm. yejejwe, arebe kuko ari igikoresho gifite umumaro, gikoreshwa iby'agaciro. Imana ishimwe Nusanga uri igikoresho gikora ibiteye isoni, oya ntuhinduke, umwanya uracyariho. yego Muri ibyo aravuga ngo mbese igorigota n'ubu haracyariho, wambambe mubonye akankiza kurimbuka, aracejesha amaraso, aracyadutegeye amaboko bene data. Namba turi ibikoresho bikora ibiteye isoni, tugomba guhinduka tukagaruka tukaba ibikoresho bikora iby'icubahiro, bikoreshwa iby'icubahiro kandi ngo bifitiye nyirabyo umumaro. Twisuzume, twigere ku munzani aryo jambo ry'Imana. Yobu yaravuze ngo hinga mpimbirwe ku minzani iresha, ngo ndebe kuko ntateshutse. yego Ararahira aravuga ngo ninsanga narateshutse, yamarahira aravuga ngo arakabiha hasarura undi. Abantu bamenye Imana bene data, ni ukuri Imana izibarata. yego Yobu yakiranuka Imana, Yobu yari yarejejwe. Umunsi umwe Imana imuratira Satani, iramubwira ati ewe Satani, wabonye umukiranutsi wanje Yobu? Wamubonye ubwo ari gutambagira kuri iriya si? Wamubonye, wamwitegereje, ni umukiranutsi. yego Turasaba kuba abakiranutsi bene data, Imana ishimwe turasaba kuba twejejwe, twezwe imitima, twezwe n'imibiri, Imana ishimwe ingingo zacu zose zibe zejejwe, kuko turi ibikoresho by'Imana. yego Turi ibikoresho by'Imana, tugomba gukora ibintu by'icubahiro bifitiye nyirabyo umumaro, bifitiye data waturemye umumaro. Imana ishimwe Imana idufashe, Imana ituganze. Ijambo ry'Imana bene data turyigereho twebwe twese. Ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo tubabera yego kuko nawe uwaduhamagaye ari uwera. Reka dusenge. asanga Mana turagushimiye, Mana mu izina rya Yesu Mana turaguhimbaje, ushimwe kandi uhimbazwe n'abari mu isi bose. Tukuzamuriye icubahiro data kubw'uyu munsi mwiza. Dushimye kuko wabanye natwe, dushimye ijambo ryawe ryaje ku bwacu twebwe twese. Ureke ijambo ryawe ritweze kandi ridutungane, tuboneke twejejwe, tuboneke turi intungane imbere yawe. Ntidupfe kuryumva gusa, ahubwo turizirikane, buri muntu wese aryigereho, buri muntu wese aryumve, buri muntu wese rimuhindukirire kuba risha. Yo mu izina ryawe Yesu, urakoze kuko ubana natwe, urakoze kuko utugirira neza, urakoze kuko utwitaho ku manywa na nijoro, urakoze kuko ijambo ryawe ryicara ridukebura uko bukeye n'uko bwije, kugira ngo duhinduke kuba ibyaremwe bisha, ibyakera ngo biba bishize. Urakoze kuko wabanye natwe, urakoze kuko utugiriye neza, ari mu izina ryawe Yesu.